ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਵਰਬ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ je sais parler ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦਿਓ ਬੇਟਾ। français ਓਕੇ je sais parler français ਹਾਂ je sais parler je sais ਇਹਦੇ ਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸੇ ਕਹਿਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਸ ਸਿੱਧਾ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਨਾ। je sais je sais conduire ਹੈ ਨਾ, ਕੋਈ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ conduire ਹੈ ਨਾ। ਹਾਂ ਓਕੇ ਕੋਨੈਕਟਰ ਬੇਟੇ ਦੱਸੋ। ਕਨੈਕਟਰ ਸਰ ਪਰਸਨ ਰਿਲੇਟਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਪਰਸਨ ਦਾ ਪਤਾ ਆ, ਲਾਈਕ ਫੈਮਿਲੀਅਰ। ਮੈਨੂੰ ਸਬਵਾਰ ਦੀ ਕੰਜੂਗੇਸ਼ਨ ਸਾਰੀ ਬੋਲ ਦਿਓ। je sais, tu sais, il sait, elle sait, nous savons, vous savez, ils savent, elles savent। ਓਕੇ ਕੋਨੈਕਟਰ ਦੀ ਬੋਲ ਦਿਓ ਰਾਜੇ। je connais, tu connais, il connaît, elle connaît, on connaît, nous connaissons, vous connaissez, ils connaissent and elles connaissent। ਠੀਕ ਹੈ ਹਰਸ਼ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਬੁਆਰ ਬੋਲ ਦਿਓ ਬੇਟਾ। ਸੁਆਰ ਸਰ। ਬੁਆਰ ਸਰ ਤੁਸ ਬੇਟੇ ਬੁਆਰ ਟੂ ਡਰਿੰਕ। ਹਾਂ ਮਿਸਿਸ ਜੇ ਬੁਆ ਤੂ ਜੇ ਬੁਆ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਪੁੱਤਰ? ਹੈਲਪ ਕਰੋ ਸਾਹਿਲ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਹਾਂਜੀ ਹਰਸ਼ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪੜਾਂਗੇ ਬੁਆਰ ਨੂੰ je bois, tu bois, il boit, nous buvons, vous buvez and ils boivent। ਹੁਣ ਬੋਲੋ ਦੁਬਾਰਾ je bois, je bois, tu tu bois, bois, il boit, il boit, elle nous boit, buvons, vous buvez ਤੇ il boive ਵਾਵੇ ਨਾਲ ਐਂਡ ਹੋਣਾ ਇਹਦਾ। ਓਕੇ il boive। ਓਕੇ ਬੇਟੇ ਇਹਦਾ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਦੱਸੋ ਇਹ ਵਿਦ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ, 2 ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਾਂ ਦਿਓ ਕੋਈ ਵੀ। ਤਰਨ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦੇਣੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਹਿਲ ਪਾਸਟ ਦੀਆਂ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਤਰਨ ਤੁਸੀਂ ਫਿਊਚਰ ਦੀਆਂ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ, ਹਰਸ਼ੀ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਦੀਆਂ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ ਚਲੋ ਬੇਟਾ ਜੀ ਪੁੱਤਰ ਚਲੋ। ਹਾਂਜੀ ਸਰ। ਪਹਿਲਾਂ ਹਰਸ਼ੀ ਦੇਣਗੇ ਆਈ ਡਰਿੰਕ ਵਾਟਰ। je bois l'eau de l'eau ਬੇਟਾ je bois de l'eau। ਇਹਨੂੰ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੈਗਾ, ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਰਟਣਾ। ਮੈਂ ਨਾ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈਗੀ ਕਿਵੇਂ ਕਰਾਂ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਏ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਕਰਾਇਆ ਕਰਾਂ। ਆ ਜਿਹੜੇ 5 ਜਿੰਨੇ ਨੇ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਨੇ ਬੇਟੇ, ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਆਹ। ਹਾਂਜੀ 6-7 ਸਲਾਈਡਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਵੀ। ਹਾਂ ਕਿੰਨੇ ਜੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉਹ ਆ ਗਏ ਤਾਂ ਕਿੱਥੇ ਉਹ ਹੋਣਾ। ਤੇ ਆਪਾਂ ਡਰਿੰਕ ਵਾਲੇ ਬੇਟੇ ਬਗੈਰ ਦੇਖੇ ਚਲੋ ਦੇਖ ਕੇ ਤਰਨ ਬੇਟੇ ਡਰਿੰਕ ਵਾਲੇ ਦੇਖ ਕੇ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬਣਾ ਦਿਓ ਜ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਟੈਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇੱਕ ਨਾ ਉਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਆਪਣੀ ਲਿੰਕ ਖੋਲ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਕਰੋ ਬੇਟਾ। ਸਰ ਮੈਂ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਚ ਬਣਾਉਣੇ ਆ ਨਾ। je bois du thé। ਹਾਂ je bois। ਚਲੋ ਅੱਗੇ। ਨਹੀਂ ਬੇਟਾ ਕੀ ਬਣਾਇਆ ਤੁਸੀਂ? je bois du thé। ਤੇ ਲੱਗੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ, ਤੇ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਬੋਲੋ ਤੇ। ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਤੇ ਲੱਗੀ ਆ, ਉਹੀ ਤੇ ਆ ਇਹ। ਠੀਕ ਹੈ ਬੋਲੋ ਤੇ। ਹਾਂ ਚਲੋ ਅੱਗੇ। je bois du café café। je bois du chocolat chaud। je bois de la bière। okay je bois de l'eau plate।
ਦ ਲੋ ਪਲਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਪਲਾ ਟੀ still ਕਿਉਂ water like ਟੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਈ ਹੈਗਾ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ sir ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਟੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਟੀ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਬੋਲਿਆ pla low pla ਹਾਂ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਇਹਦਾ ਸਾਦਾ ਪਾਣੀ ਹਾਂ ਸਾਦਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਨਾ ਚਲੋ ਮੈਨੂੰ ਸਾਦਾ ਪਾਣੀ ਲਿਆ ਦੇ ਪੀਣ ਨੂੰ ਸਾਦਾ ਪਾਣੀ ਚਲੋ je bois la limonade ਲਾ ਲਿਮੋਨਾਦ ਹੈ ਕੀ ਹੈ la ਸਾਹਿਲ ਜੀ ਲਿਮੋਨਾਦ। ਲਾ ਲਿਮੋਨਾਦ ਹੈ de la limonade ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹਾਂਜੀ ਭਾਜੀ ਉਹ ਦੁਲਾ ਲਿਮੋਨਾਦਾ ਫਿਰ de la limonade ਫੈਮਿਲੀਨ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂਜੀ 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 ਦੁਲਾ ਲਿਮੋਨਾਦ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਹ ਇਦਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਭਾਜੀ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਡਰਿੰਕਸ ਹੈਗੀਆਂ ਪਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਜਿਵੇਂ ਸਟਿਲ ਵਾਟਰ ਹੋ ਗਿਆ ਜਾਂ ਫਿਰ ਦ ਲੋ ਗੈਜ਼ੀਅਸ ਜਿਹੜੀ ਕਾਰਬੋਨੇਟਡ ਡਰਿੰਕ ਹੋ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਮੈਂ ਦੁਲਾ ਕਰਕੇ ਕਰਿਆ ਹੋਇਆ ਈਵਨ ਬੀਅਰ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆ ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਬੇਟਾ ਹਾਂਜੀ sir ਜਿੰਨੀਆਂ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਨੇਗੀਆਂ ਉਹ ਕੀ ਨੇ ਦ ਲਾ ਜੋ ਵੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਹਾਂ ਚਲੋ ਅੱਗੇ ਚਲੋ ਬੇਟਾ ਜੀ ਹਾਂਜੀ sir ਹੋ ਗਿਆ ਬੇਟੇ ਇੰਨੇ ਕੀ ਹੈ sir je Okay, bois ਕੋਈ ਗੱਲ ਨੀ, ਵਾਹ। ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਬੇਟੇ ਇਹ ਕਰਨੇ ਹੀ ਕਰਨੇ ਨੇ 5 ਸਲਾਈਡਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ ਹੈ ਚਲੋ ਜੀ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਵਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਵਾਰ ਤੇ ਦੇਖੋ ਵੀ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਬੀ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤਾਂ ਵਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਟੂ ਸੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵਰਡ ਹੁੰਦਾ ਰਿਗਾਰਦੇ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਟੂ ਵਾਚ ਟੂ ਲੁੱਕ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ ਟੂ ਲੁੱਕ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਟੂ ਲੁੱਕ ਤੇ ਟੂ ਇਹ ਹੈਗਾ ਟੂ ਸੀ ਓਕੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਵਾਰ The verb voir. Now, what does it mean? Voir means to see. Sometimes it can mean to understand. Now, let's have a look at this one. It belongs to the third group verb, which means it's in a highly irregular verb. It's not going to be conjugated the same way as you will conjugate an ER verb, okay? You've got to understand that. So, you've got to learn it by heart. When you conjugate voir in a present tense, it looks like that. Je vois. Now, I see or I am Vois. seeing. Tu vois, you see or you are seeing. Il voit, he sees or he is seeing. Elle voit, she sees or she is seeing. On voit, one sees or one is seeing. Nous voyons. Let's have a look at that. Nous voyons. We are seeing or we see. Vous voyez. You are seeing or you see. Il voit. They are seeing or they see. Elle voit. They are saying or they see. This is the plural and a feminine version of they. Now, as you can see, you're going to tell me, but look, it all sounds the same. Voir. Yes, absolutely. When you see it written down, the ending should give you a clue. ਓਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੋਰ ਸੁਣੋ ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਚਾਹੇ ਮਿਊਟ ਹੀ ਰੱਖੋ ਪਰ ਬੋਲੋ ਇਹ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗਾ ਇਹਦੇ ਚ ਵਾਈਓ ਓਕੇ ਇਹਦੇ ਚ ਇਹ ਨਾ ਫਿਊਚਰ ਵੀ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫਿਊਚਰ ਹੈਗਾ ਉਹ ਆਪਾਂ ਵੇ ਲਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ ਇਹਦਾ ਫਿਊਚਰ ਦੂਜੇ ਲੋਟ ਹੀ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਐਕਸੈਪਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ Verb, okay? You've got to understand that. So, you've got to learn it by heart. When you conjugate voir in a present tense, it looks like that. Je vois. Je Now, I see vois. or बोलो I अपने am पास से। seeing. हर्ष Tu ਤੁਸੀਂ vois. mute You करो। see or you are seeing. Tu Il vois, voit. He Il sees voit. or he is seeing. Il voit. Elle voit. She Elle sees voit. or she is seeing. On voit. One sees voit. or On one voit. is seeing. Nous voyons. Let's have a look at that. Nous Nous voyons. voyons. We are seeing or we see. Vous voyez.
You are Vous seeing or you voyez. see. Il voit, Il they voit. are seeing or Il they voit. see. Elle voit, they are saying. ਓਕੇ, ਹੁਣ ਇਹ ਕਾਪੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖ ਲਓ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਧਾ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ, ਪਰ ਇਹਦੇ ਜਦੋਂ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਨਵਰਜਨ, ਹੈ ਨਾ। ਇਨਵਰਜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵਰਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਹੈ ਨਾ। ਜਿਵੇਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਹੋਵੇ ਕੀ ਤੂੰ ਉਧਰ ਦੇਖੇਗਾ, ਹਾਊ ਯੂ ਵਿਲ ਕ੍ਰੀਏਟ ਯੂਜ਼ਿੰਗ ਐਸਕ ਪੜਾਓ ਜੀ। ਸਾਹਿਲ ਸਰ, ਸਾਹਿਲ ਮਲ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਵੀ ਕੀ ਤੂੰ ਉਧਰ ਦੇਖੇਗਾ ਜਾਂ ਕੀ ਤੂੰ ਦੇਖੇਗਾ, ਬਸ ਏਦਾਂ ਹੀ ਦੇਖੋ। ਓਕੇ। est-ce que tu vois? ਐਸਕ ਟੂ ਵਾ। ਓਕੇ, ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਇਨਵਰਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਚ ਕੀ ਆਊਗਾ? ਉਹਦੇ ਚ ਫਿਰ ਉਹ ਇਨਵਰਸ ਹੋ ਜਾਣਾ ਬਈ, ਉਹਦੇ ਚ ਹਾਂ voix tu ਆ ਜਾਣਾ ਆ। ਹਾਂ ਵਾ ਟੂ ਇਸੀ, ਲੁੱਕ ਹੀਅਰ, Voix tu ਜਾਂ ici, ਆਪਾਂ ਰਿਗਾਰਡ ਦੀ ਸੀ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਉਹ ਵਾ ਟੂ ਇਸੀ ਆਮ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ, ਜਾਂ ਵਾ ਲਾਬਾ। ਓਕੇ, ਨੈਕਸਟ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗਾ ਬੇਟੇ ਵਾ ਟੈਲ ਤਿਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਇਨਵਰਜਨ ਤੇ ਨਾਲ ਟੀ ਵਿੱਚ ਹੀ ਐਡ ਹੋ ਗਈ ਨਾਲ ਹੀ। ਹਾਂ, ਟੀ ਵਿਚਾਲੇ ਆਉਣੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿੰਨਾ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਿਸਨਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਓਕੇ ਬੇਟੇ, ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੋਊਗਾ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਵੀ ਇਹ ਵਾਟਿਲ ਇਹ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨਲ ਟਿਪ ਹੈ ਇਹ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਯੂਜੂਅਲੀ ਸਪੀਕਿੰਗ ਵਿੱਚ ਭਾਈ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਂ ਸੁਣਦਾ ਉਹ je vois ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਕਿ I see je vois। ਹਾਂ je vois, ਹੈ ਨਾ। ਤਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਵੀ ਇਹ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਨਾ। I see je vois, ਲਿਖ ਲਓ ਇਹਨੂੰ, ਇਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗਾ। I see ਲਿਖੋ ਬੇਟਾ, ਲਿਖ ਲਿਆ ਤਰਨ ਪੁੱਤਰ? ਤਰਨ, ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਹਾਂਜੀ। ਬੇਟਾ I see ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ? Je vois। ਹਾਂ, ਓਕੇ। ਜਿਵੇਂ ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਚਲੇ ਗਏ, ਇੰਡੀਆ ਚਲੇ ਗਏ, ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਆਏ ਹੋ। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੈਨੇਡਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਕੈਨੇਡਾ ਤਾਂ ਕੰਮੇ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕਹੋਗੇ? I see। ਹੁਣ ਤਾਂ ਪਤਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਗੱਲ? I see, ਉਹ ਵਾਲਾ I see ਹੈ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ? I see। ਓਕੇ, je vois। ਓਕੇ, ਨਾਓ ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਹੈਗਾ ਜਿਵੇਂ elle voit, ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਇਨਵਰਸ਼ਨ ਕੀ ਹੋਊਗਾ? voit-elle, ਟੀ ਵਿੱਚ ਪੈ ਜਾਣਾ L, ਲਾਬਾ। ਇਹਦੇ ਚ ਟੀ ਪਊਗੀ ਭਾਈ। ਟੀ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਯੂਜੂਅਲੀ ਉੱਥੇ ਹੀ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਦੋਵੇਂ ਵੋਬਲ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣ ਤਾਂ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਟੀ ਐਡ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਕਿ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ। ਵਾਤਲ ਲਾਬਾ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਪਰ ਇਹ ਆਮ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਾਹਿਲ। ਇਲ ਵੋਆ, ਇਹ ਵੀ ਸੇਮ ਹੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਲ ਵੋਆ, ਬਸ ਇਹ ਸਾਊਂਡ ਜੀ ਆਪਣੇ ਮਨ 'ਚ ਰੱਖਿਓ। ਵਾਤਲ, ਇਲ ਵੋਆ, ਇਹ ਵਾਤਿਲ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਵੀ ਐਸਕ ਹੈ, ਐਸਕ, ਹੈ ਨਾ। ਵਾਤਿਲ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਆਮ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵਾਤਿਲ ਲਾਬਾ। ਓਕੇ, ਲਾਬਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਬੇਟੇ? ਓਵਰ ਦੇਅਰ, ਸੀ ਓਵਰ ਦੇਅਰ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਰਿਗਾਰਡ ਦੇ ਲਾਬਾ ਵੀ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ, ਬਟ ਇਹ ਵੀ ਆਮ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਥੋੜਾ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਬਸ। Or they see, this is the plural and a feminine version of they. Now, as you can see, you're going to tell me, but look, it all sounds the same. Voir, voir, voir. Yes, absolutely. When you see it written down, the ending should give you a clue of what the subject is. Okay, so
for je, it's an S. For tu, it's an S. For il, elle, on, it's a T. For nous, it's ONS with a Y. For vous, it's EZ with a Y. And for il, elle, it's OIENT. But you do not pronounce the ENT. So, what I suggest you do is learn it by heart. Je vois, tu vois, il voit, elle voit, on voit, nous voyons, vous voyez, il voit, elle voit. The difficulty here is nous voyons, because it doesn't look anything like this infinitive, voir, okay? We've transformed it together and added a ye, okay? Because you couldn't say voyons. Doesn't sound good, so we say voyons and voyez, okay? If I were to put this example, this verb into an example, I could say Juliette voit un singe dans l'arbre. Juliette sees a monkey in the tree. Quite simple, okay? Voir as in to see. ठीक होगी गल? ठीक होगी गल बेटे? हाँ जी। Okay. Charlotte et moi voyons sa sœur danser sur la scène. Charlotte and I are seeing his sister, or her sister for that matter, danser, which means dancing, on stage. Okay, so Charlotte et moi voyons. Now you're going to tell me, but why is it voyons? I can't see it here. Because Charlotte et moi. Because moi आ गया विच ना, ये पहला तुम दस्या होया, ठीक है ना बेटे? ठीक है? हाँ, जिथे moi आ गया वो नू रेफर करूगा, वो मैं हो गया ना उसका हिस्सा उस ग्रुप का. Charlotte and I. If you were to replace this subject into a subject pronoun, it would be we. So nous, and nous with voir is nous voyons. Quite simply, okay? Now, the next one, Tom et Michel voient beaucoup de gens passer tous les jours au magasin. Learn French with Great French TV. Non, il a juste un bras, les deux jambes, et 8 Tom and Michel voient, I-E-N-T because it's they, so they see a lot of people coming by the shop every day. Okay, so the shop is magasin, so ils voient les gens passer tous les jours, every day, au magasin, at the shop. Okay, so these are very simple examples. Okay, well, the verb is quite simple in effect. You could use it as I understand. So you could say je vois, I see, meaning I understand. Another Okay, I see ਉਹੀ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ, ਲਿਖ ਲਓ ਇਹਨੂੰ. idiom using voir is ਇਹ idiom ਵੀ ਹੈਗਾ, ਇਹਦੇ ਚ ਜੇ ਕੰਪਰੋ ਵੀ ਹੈਗਾ ਹੈ ਨਾ, ਪਰ je vois ਜਿੱਥੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ I understand, ਮਤਲਬ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੇ ਖਹਿੜਾ ਛਡਾਉਣ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆਪਾਂ, ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਸਮਝ ਮੇਰੀ ਗੱਲ? ਹਾਂਜੀ ਸਰ। ਹਾਂ, je vois ਉੱਥੇ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਨਕਲੀਨੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਥੋੜੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ. Je ne vois pas ce que tu veux dire. I can't see what you are saying, so I don't understand what you mean. Je ne vois pas ce que tu veux dire. ਆ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਵੀ ਉਹੀ ਹੈ ਨਾ. ਸੋ ਚਲੋ ਇਹ ਕੰਟੈਕਸਟ ਨਹੀਂ ਸਮਝਾ ਪਾਈ, ਉਰੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਉਰੇ ਕੀ ਗੱਲ ਆ ਵੀ je ne vois pas ਤੇ je vois I see ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਰਿਊਡ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਨਾ ਆਪਾਂ, ਅਗਰ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਜਦੋਂ ਸਰ ਆਪਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਬਈ ਇਟ ਸਾਊਂਡ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਵਾਲਾ, ਹਾਂ ਉਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਵੇਂ ਗੋਰੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਉਹ ਇਹ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ, ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਦਫਾ ਹੋ ਜਾ ਬਸ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ. Another idiom using voir, ça n'a rien à voir. ਹਾਂ, ਇਹ ਲਿਖ ਲਓ ਬੇਟੇ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ. ਓਕੇ, ਸਾ ਨਾ ਰੀਆਂ ਆਵਾਰ, ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿਵੇਂ ਰੱਟਾ ਮਾਰੋ, ਮੈਨੂੰ ਕਾਪੀ ਤੇ ਲਿਖ ਲਓ, ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ. ਤੇ ਲਿਸਨਿੰਗ ਚ ਤਾਂ ਇਹ ਚੈਲੰਜ ਆਉਂਦੇ ਆ. ਸਾਹਿਲ ਜੀ ਲਿਖ ਲਓ ਇਹਨੂੰ. ਓਕੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ. ਹਾਂ, ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਇਹ. ਸਾ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਕਿਵੇਂ ਹੈ? ਸਾ ਸੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ, ਸਾ ਨਾ that's nothing to do with it. ਇਹ ਰਿਊਡ ਹੈ, ਰਿਊਡਨੈਸ ਆ ਗਈ, ਜਿੱਥੇ ਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਵਾਰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਰਿਊਡਨੈਸ ਆ ਗਈ ਹੈ ਨਾ.
ਜਿੱਥੇ ਜ ਦੇ ਨਾਲ ਕੱਲਾ ਵੁਆ ਲੱਗ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਖੜਾ ਛੜਾਊ ਆ ਗਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜਨ ਵਾਪਾ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਵੇਂ ਕਹਿਣਾ ਹੋਵੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਆਈ ਡੂ ਨੋਟ I don't see your point. Okay. ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਹਾਂਜੀ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਬਈ ਇਹ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਦਿਖ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਇਹਦੇ ਚ, ਉਹੀ ਸੇਮ ਹੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਇਹ ਸਾ ਨਾ ਰੀਆਂ ਬੁਆ। ਇਹ ਪੰਜਾਬੀ ਚੋਂ ਸਿੱਧਾ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਫ੍ਰੈਂਚ ਪੰਜਾਬੀ ਚੋਂ ਹੀ ਨਿਕਲੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ। ਇਹ ਪੋਲੀਟੀਕਲੀ ਅਸੀਂ ਵੀਕ ਆ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦਾ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਹੈ। ਸਾ ਨਾ ਰੀਆਂ ਵਾਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹਦੇ ਚ ਕੁਝ ਦਿਖ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਗੱਲ ਕਰੀਏ। ਓਕੇ, ਸਾ ਨਾ ਰੀਆਂ ਵਾਰ, ਸਾ ਨਾ ਰੀਆਂ ਵਾਰ। ਤਰਨ ਬੇਟਾ ਤਿੰਨੇ ਬੋਲ ਦਿਓ, ਤਿੰਨੇ ਸੁਪਰ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ। Je vois, je ne vois pas, je ne vois pas, Je ne vois pas, ਇਹ ਜਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਇਕੱਠਾ ਹੀ ਕਰ ਦੇਣਾ ਹਮੇਸ਼ਾ। je ne vois pas ce que tu veux, ਸਕ tu veux dire, ਤੂੰ ਵਦੀਰ ਦੀਰ ਤਾਂ ਬੇਟੇ ਪੜਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਹਾਂਜੀ ਦੀਰ ਵਰਬ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਸੀ ਤੂੰ ਦੀ ਹੈ। ਓਕੇ ਹਾਂਜੀ ਬਈ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਦਿਖ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਕਵਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਫ੍ਰੈਂਚ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਸਨ sans rien à voir, ਸਨ ਰੀਆਂ rien à voir. Has nothing to do with it. Ça n'a rien à voir literally means this has nothing to see. But it really means that has nothing to do with it. So, ça n'a rien à voir. So, as you can see, we use the verb voir in different meanings. Okay, so you've got to watch out for that. Now we've warmed up into the verb voir. Let's have a look at what it looks like in the passé composé. In order to be able to conjugate this verb, you need to have the past participle. Past participle guess करो केड़ा लगूगा इतर के voir साहब participle avoir ਲੱਗੂਗਾ ਭਾਜੀ। ਇਹਨਾਂ ਐਡਾ ਹੋਗਾ ਕਿ ਜੇ ਵਿਊ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਨਾਰਮਲੀ ਜੇ ਵਿਊ ਬਹੁਤ ਨਾਮ ਸੀ ਜੇ ਵਿਊ quelque chose. So voir in its infinitive pure form becomes vu. कल समझ आ गया बेटे? ठीक है। ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਅਬੂਆਰ ਨਾਲ ਜਾਣਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਕੋਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਐਸੂਸ ਲਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਸਾਹਿਲ ਯਾਦ ਆ ਇਹ ਗੱਲ? ਕੀ ਚੀਜ਼ ਬਈ? ਨੰਬਰ ਤੇ ਜੈਂਡਰ ਨਾਲ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਇਹ। ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਭਾਈ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਨੰਬਰ ਤੇ ਜੈਂਡਰ ਨਾਲ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਹੈਗਾ। ਇਹ ਕਨਫਿਊਜ਼ਿੰਗ ਹੈ ਇਹ ਚੀਜ਼। ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਵੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸਰਦਾਰ ਜੀ। ਹੁਣ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀ ਕਨਫਿਊਜ਼ਿੰਗ ਆ ਤੇਰੇ ਲਈ। ਓਕੇ ਦੇਖੋ ਨਾ ਜੇ ਵਿਊ ਹਾਂਜੀ In its past participle. As I said to you, it's a highly irregular verb. You need to know this by heart. Voir, it's vu. Vu meaning seen. Okay, so I have seen. Okay, you need to know the verb. Okay, so ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਇਹਦੀ ਸੈਂਟੈਂਸ ਬਣਾਉਂਗੇ ਮੈਂ ਫਿਲਮ ਦੇਖੀ ਸੀ। ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੈਟਰ ਹੈ। ਇਹ ਤੋਂ ਬਣਾਓ, ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਬਣਾਓ, ਪੰਜਾਬੀ ਤੋਂ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਬਣਾਓ। ਸਾਹਿਲ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਉਣੀ ਹਰਸ਼ੀ। ਹਾਂ ਬਣਾਓ ਤਰਨ ਬਣਾਓ। J'ai vu un film. ਓਕੇ ਗੁੱਡ ਹਾਂਜੀ ਸਹੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਹਰਸ਼ੀ ਕਹਿਣਗੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਫਿਲਮ ਦੇਖੀ। Je ne vois pas वो film. हाँ ठीक है सर। ਸਾਹਿਲ ਕੀ ਗਲਤੀ ਹੈ? ਗਲਤੀ ਵਾਲੇ ਮਾਸਟਰ ਜੀ। ਦੁਬਾਰਾ ਬੋਲੋ ਹਰਸ਼। Je ne vois pas वो film. ਓਕੇ ਇਹਦੇ ਚ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਆਪਾਂ ਵਰਬ ਆ ਕਿਹੜਾ ਆ ਉਹ avoir ਆ ਕੰਜੂਗੇਟ ਹੋਇਆ ਜੇ ਵਿਊ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਨ ਪਾ ਲੱਗਣਾ ਉਹ ਕਾਹਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗਣਾ ਆ avoir ਇਹ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗਣਾ। ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਕਵਾਂਗੇ je n'ai pas
vu, je n'ai pas vu un film. ਓਕੇ, ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਪੁੱਤਰ ਜੀ? ਠੀਕ ਹੈ ਦੇਖ ਲੈ, ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਜੀ ਹਲੇ ਕੁੱਟ ਠੀਕ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਵਾਂਗੂ। ਨਹੀਂ, ਅੱਛਾ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਬਸ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਵਿਊ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇਹ, ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਫਰਕ ਹੈ ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ ਦਾ, ਪਰ ਸੁਣ ਲਓ ਇਹਨੂੰ। You need to know this by heart. Voir, it's vu. Vu meaning seen. Okay, so I have seen. Okay, you need to know the verb avoir in the present tense in order to conjugate the passé composé. So here we go. J'ai vu. I have seen. Tu as vu. You have seen. Il a vu. He has seen. Elle a vu. She has seen. On a vu. One has seen. Nous avons vu. We have seen. Vous avez vu. You have seen. Ils ont vu. They have seen. Elles ont vu. They have seen. Now, obviously, you could translate this by I saw, you saw, he saw. ਚਲੋ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਇਹਦੀ ਸਾਰੀ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਵਾਰ ਦੀ। ਵਾਰ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਕੀ ਗੱਲ? ਤੇ ਜੋ ਇਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸਾਰਾ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ 'ਚ ਕੋਈ ਪੁਆਇੰਟ ਨਹੀਂ ਦਿਖ ਰਿਹਾ। ਆਈ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ, ਆਈ ਸੀ, ਹੈ ਨਾ, ਦੈਟਸ ਇਟ, ਹੈ ਨਾ। ਚਲੋ ਤਰਨ, ਪੜ੍ਹੋ ਬੇਟੇ, ਸਾਰੇ ਪੜ੍ਹਦੇ। J'ai vu, tu as vu, il a vu, elle a vu, on a vu, nous avons vu, vous avez vu, ils ont vu, elles ont vu. ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਚਲੋ ਜੀ। So and so on, okay? Instead of seen, I have seen, okay? Because in French, it's exactly the same. We have only one way of saying I have seen, and I saw. It is j'ai vu, I have seen. Now let's have a look at the same examples again, but this time we are putting them in the One of the advantages of the program is getting real applicable industry experience in the data analytics space. So during the first couple of months, past tense. Juliette a vu. ਹਾਂ, ਹੁਣ ਬੇਟੇ ਇਹ ਤਾਂ ਚਲੋ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਹੈ, ਇਹ ਸੌਖੀਆਂ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਾਂ ਨਹੀਂ ਆ। Un singe dans l'arbre. Juliette has seen or saw a monkey in the tree. Charlotte et moi avons vu sa sœur danser sur la scène. Charlotte and I have seen or saw his or her sister dance on the main stage, or on the stage, la scène. Tom et Michel ont vu beaucoup de gens passer tous les jours au magasin. ਓਕੇ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ, ਬੋਕੂ ਦ ਲੱਗਦਾ ਹਮੇਸ਼ਾ, ਹੈ ਨਾ, ਬੋਕੂ ਦ, ਓਕੇ, ਬੋਕੂ ਦੇ gens. So Tom and Michel saw or have seen many people come by the shop every day. So here what we've done is, instead of saying voir, we have seen, we have done a vu, avons vu, ont vu, okay? We replace the tenses, that's all we did, okay? Good exercise for you. Write a sentence in the present tense and try to write this verb or this sentence in the past tense and the future tense. That would be good, actually, if you did that. Excellent. Let's have a look at the future tense. ਇਹ ਕਾਪੀ ਤੇ ਲਿਖ ਲਓ, ਕੱਲਾ ਇੱਕ ਦੋ ਹੋਰ ਵਰਬ ਨੇ, ਬਟ ਵਾਰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਵਰਬ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਆਲੇ ਲਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗਾ envers, ਇਹ ਇੰਨਾ ਕੁ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗਾ envers, ਓਕੇ। envers ਹੁੰਦਾ we will see, ਓਕੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹਨੂੰ ਦੂਜੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਕਿਵੇਂ ਲਿਖਾਂਗੇ ਉਹਨੂੰ? on va, ਹਰਸ਼ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਉਹ? ਦੂਜਾ ਤਰੀਕਾ ਕਿਹੜਾ? ਦੂਜਾ ਤਰੀਕਾ ਆਪਣਾ ਆਲੇ ਲਾ ਕੇ, ਨੀਅਰ ਫਿਊਚਰ ਭਾਈ, ਆਲੇ ਲਾ ਕੇ ਨੀਅਰ ਫਿਊਚਰ। ਕੀ ਬਣੂਗਾ? Going to go. Yeah. on va, Going to go ਨਹੀਂ, going to see. On va voir. ਠੀਕ ਹੈ, ਪਰ ਇਹਦੇ ਚ ਨਾ on va voir ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣੂਗਾ,
ਬਟ ਇਹ 'ਚ voir ਦੀ ਬਜਾਏ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜੇ ਕੁਝ ਸੁਣਦੇ ਆ ਤਾਂ ਆਪਾਂ envers ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ। envers ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬੱਚੇ ਉੱਥੇ ਅੜ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ਲ ਦਿੱਤਾ, ਚੱਲ ਆਪਾਂ ਉੱਥੇ ਘੁੰਮਣ ਚੱਲੀਏ, ਚੱਲ ਤੂੰ ਆ ਜੋਬ ਲੈ ਲੈ, ਉਹ ਅਗਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਓਕੇ envers ਓਕੇ envers ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਫਿਰ envers ਕੀ ਆ। ਇਹ envers ਹੁੰਦਾ ਵਿਲ ਸੀ, ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਦੀ ਕੰਜੂਗੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਇੰਟਰਨਲਾਈਜ਼ ਕਰੋ। ਹੁਣ ਇਹ ਪਾਸਟ ਫਿਊਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ avoir ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮੂਰੇ ਵੈਰ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਹੈ ਨਾ। सर वीडियो शो नहीं हो रही सर। Oh, I'm really sorry, beta. Okay, बहुत important है। Slightly harder. Again, you must know the stem of the verb in its irregular form in order for you to be able to conjugate it in the future tense. So voir is not je voirai in the present, in a future tense. It is je verrai. So what you need to know is when conjugating voir in the future tense, as in I will see, you need to know the stem. The stem is V-E-R, ver, okay? And then you add the endings of the future. Re, ra, ra, ron, re, ron. Now, I've covered that before, many times before. Have a look at all my videos on the future tense if you're not confident with this tense. Je verrai, I will see. बोलो बेटे। Tu verras, you will see. Il verra, he will see. Elle verra, she will see. On verra, one will see. Nous verrons, we will see. Vous verrez, you will see. Ils verront, they will see. Elles verront, they will see. Okay, quite simple. Once you know the ending and the stem of this irregular verb, you should have no problem. Okay, so if we were to use this tense in our examples, it will be Juliette verra un singe dans l'arbre. So all I've done is replace a vu or voir by verra because Juliette is she. So elle verra. Okay, she will see un singe, a monkey, dans l'arbre in the tree. Okay, the other example is Charlotte et moi verrons sa sœur danser sur la scène. Charlotte and I will see his or her sister dance on stage. Okay, and the last one, Tom et Michel verront beaucoup de gens passer tous les jours au magasin. Tom and Michel will see many people come by the shop every day. Now that's it for me. Have a look at the support. ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਬੇਟੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਸੀਗਾ ਵਾਰ ਵਰਬ। ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਰਹਿ ਗਏ ਦੋ ਵਰਬ, ਦੋ ਤੋਂ ਵੀ 3 ਵਰਬ ਹੋਰ ਨੇਗੇ ਨਾ। ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ, ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਚੈਪਟਰ 20 ਤਕਰੀਬਨ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਊਗਾ, ਹੈ ਨਾ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਵਰਬ ਦਵਾਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਪ੍ਰੌਂਦਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਦੇਖੋ ਆਹ ਵਾਲੇ ਵਰਬ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਹੋ ਗਏ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਆਹ ਗ੍ਰੀਨ ਜਾਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ? ਹਾਂਜੀ ਬਈ। ਓਕੇ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੈਕਸਟ ਜਿਹੜਾ ਵਰਬ ਕਰਨਾ ਉਹ ਕਰਨਾ ਦਵਾਰ। ਠੀਕ, ਦਵਾਰ। ਆ ਦੇਖੋ ਇਹਦੇ ਮੂਹਰੇ ਕੀ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਦ। ਓਕੇ, ਦ। ਓਕੇ, ਸੋ ਦਵਾਰ ਦਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ। ਫਿਊਚਰ ਸਿਰਫ ਵਾਰ ਦਾ ਹੀ ਰੱਟਾ ਮਾਰਨਾ ਹੈ। ਠੀਕ, Now here we go. How do we say I must or I have to? We say je, also translated in English as I have chosen devoir because it's really hard to conjugate and it's one of those funny third grade verbs, very irregular verbs. Now, what does it mean? It means to have to, okay? To have to.
also translated in English as must, okay? So we are going to learn, in effect, how to say I must or I have to, okay? It's the same. We don't have such a thing as must in French. We have only one verb, which is devoir, okay? Devoir. Now, I would like you to learn this by heart, because if you are out there doing your course in GCSE or whatever it is that you're learning in high school or secondary school, this is really important, okay? Now, here we go. How do we say I must or I have to? We say je dois. Can you say that? Je dois. Okay? Now, you will notice that devoir is not je devois, by the way. Okay? And that's why it's one of these irregular verbs. It doesn't follow much of a pattern. And I think you are going to work this one out very quickly. This is a verb you need to learn by heart. Okay? So, je dois, I must. Tu dois, same. You must. Il doit. Now watch out, though it's the same pronunciation as je and tu, doit here as a T. We don't pronounce the T, we don't pronounce the S either. Elle doit, she must or she has to. On doit, one must or we must. Nous devons, and that's where it becomes a bit tricky, okay? So we are back to the stem devoir. So it's nous devons, we must, or we have to. Vous devez, okay? You must or you have to. Ils doivent, they must or they have to. Elles doivent. चलो तरण बेटा पढ़ो इन सारे ਨੂੰ। Je dois, tu dois, il doit, elle doit, on doit, nous devons, vous devez, ils doivent, elles doivent. मिस्टर हर्ष जी Je dois, tu dois, il doit, elle doit, on doit, nous devons, vous devez, elle doit, elle doit. ਇਹ ਹੈ ਕੀ ਹੈ ਬੇਟੇ ਵਰਬ Have to, ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ have to, must, Must. ਬਈ ਕਰਨਾ ਹੀ ਹਾਂ। ਕਰਨਾ ਹੈ। ਹਾਂ ਇਹ ਚ ਹੈਗਾ ਮਸਟ ਠੀਕ ਹੋ ਗਈ ਗੱਲ ਤੇ ਚਲੋ Okay, that's the Jadu plural alla version, France. feminine, of to have to. Okay, so if you look at the list, okay, you will notice that though the verb, the infinitive verb is devoir, they don't follow much of a pattern. It doesn't follow much of a pattern with the subject pronouns, does it? For je, it is dois. Can you say that? Je dois. Bravo. For tu, it is tu dois. Excellent. Il doit. Very good. Elle doit. On doit. But then when we reach the plural version of the subject pronoun, we go back to the dev version. Nous devons. Here we go. Nous devons. Très bien. Vous devez. Okay. You have to. Ils doivent. Okay. And Doivent. all of a sudden, we're using doit again with a v at the end. Ils doivent and elles doivent. So you will notice that there is not much pattern unless you learn it by heart, and you see that je and tu and il and elle and on at the beginning, the singular forms all have the same pronunciation, as in doit. Okay, so if I was to put that into a what do you call it example, I could say, for example, tu dois faire tes devoirs. Now, not to confuse anybody, faire les devoirs means to do your homework. And look at the way we say homework in French. ਸਮਝ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਸਰ। devoir ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕੀ ਲੱਗ ਗਿਆ ਜੇ s ਲੱਗ ਗਿਆ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਉਹ ਹਾਂ ਜੇ s ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਤਾਂ ਉਹ verb ਹੈ ਉਹ ਠੀਕ ਫਿਰ ਹੈ। ਹੋਊਗਾ ਹੋਮਵਰਕ ਬਈ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ ਹਾਂ We say devoir, which is your have to. Okay,
So funnily enough, devoir is also a noun and it means homework. So you must do your homework. Tu dois faire tes devoirs. Simple. Tu dois faire tes devoirs. ਸੋ ਦਾ ਸੈਂਟੈਂਸ ਕੀ ਹੋਇਆ ਇਹ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਯੂ ਮਸਟ ਡੂ ਯੋਰ ਹੋਮਵਰਕ। ਓਕੇ, ਇੱਕ ਇਹ ਤਰੀਕਾ ਕਹਿਣ ਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਤਰੀਕਾ ਪਤਾ ਨਾ, ਇਹਨੇ ਵੀ ਇਹੀ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸਿਆ, ਪਰ ਇਹ ਤਰੀਕਾ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਤਕਰੀਬਨ 30%। 60% ਕਿਹੜਾ ਤਰੀਕਾ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਇਟ ਇਜ਼ ਨੈਸੈਸਰੀ ਦੈਟ ਯੂ ਡੂ ਯੋਰ ਹੋਮਵਰਕ। ਉਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਆ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਖਤਮ ਹੋ ਜੇ। ਉਹ ਇਹ ਤਾਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗਾ ਹੀ, ਉਹ ਸੁਪਰ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕੰਸੈਪਟ ਹੈ ਅਗਲਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹ ਵਾਲੇ ਭਾਜੀ ਇਲਫੋ ਵਾਲੇ ਸਬਜੈਕਟਿਵਸ ਇਲਫੋ। ਓਕੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਚ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ, ਪਰ ਦੇਖਦਾ ਮੈਂ, ਜੇ ਮੈਂ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ। Simple, you could say, nous devons aller à la gare pour prendre notre train. Now, without translating that, what do you mean? What I mean is that without me helping you translate it, what do you think this means? Clever? Now, nous devons aller à la gare pour prendre notre train. Now, think for a minute. What do you think that means? Nous devons means we must or we have to. But we have to do what? we have to take the we have to go to the station to take the train, our train. Aller, to go. À la gare. Now, gare is the train station. Pour prendre, in order to take notre train, our train. Okay, so though it looks like a complex sentence, it's actually quite simple because all we have conjugated here is the verb to have to, okay, or must, okay. So, nous devons aller à la gare pour prendre notre train. We have to go to the station to take our train. Okay, how does that look? Okay, right. And the third example, ils doivent parler à leur professeur. ਓਕੇ, ਆ ਮੋਸਟਲੀ ਟੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਟੂ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਲਿਖ ਲਿਓ ਹੈ ਨਾ। ਪਾਰਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮੋਸਟਲੀ ਆ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਚ ਵੀ ਪਾਰਲੇ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਆਵੇਕ, ਓਕੇ, ਮੋਸਟਲੀ ਓਕੇ, ਆਵੇਕ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਦਾ ਤੇ ਆ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਦਾ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਚ ਵੀ ਕੋਈ ਡਿਸਟਿੰਕਸ਼ਨ ਹੈ, ਇਹ ਡਿਸਟਿੰਕਸ਼ਨ ਬਾਰੇ ਫੇਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਕਨਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਜਾਓਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ। Ils doivent parler à leur professeur. They must or they have to do what? Parler is a verb. Parler. It means to talk, to speak, to talk. So they must talk to who? Their teachers, okay? Their teacher. Or their professors, the same word in French, okay? So, ils doivent parler à leur professeur, they must talk to their teacher, okay? What I'd like you to do is have a look at the list again, okay, of devoir in the present tense. And remember, this is a really, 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 really important verb to know, and I would like you to learn it by heart, okay? Do it for me, please. Thank you. And why don't you try to make your own sentence? Okay, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਇਹ ਤਾਂ ਐ ਸਮਝ ਲਓ ਵੀ ਇਹ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਸੀਗਾ ਐਟਮ ਬੰਬ, ਹੁਣ ਹੈਗਾ ਲਿਸਨਿੰਗ ਦਾ ਹਾਈਡਰੋਜਨ ਬੰਬ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਆਇਆ ਨਾ, ਇਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਅੱਜ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਕਸਪੋਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਸ ਨੂੰ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਹੈਗਾ ਫਲੂਆਰ, ਇਹ ਬੜਾ ਕਨਫਿਊਜ਼ਿੰਗ ਹੈ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪਤਾ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿੱਥੇ ਕਿਹੜਾ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ। Let's have a look at the verb falloir, which means to be necessary or to need in French. ਪ੍ਰੈਸ ਨਾ ਲਿਓ, ਇਹ ਫਲੂਆਰ ਨੂੰ ਉਸ ਲਿਸਟ 'ਚ ਐਡ ਕਰ ਲਿਓ। ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਲਿਸਟ ਬਣਾਈ ਹੈ ਨਾ ਇਹਨੇ ਉਰੇ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਦੋ ਵਰਬ ਇਹਨੇ ਮਿਸ ਕਰੇ ਨੇ, ਫਲੂਆਰ ਮਿਸ ਕਰਿਆ ਤੇ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਵਰਬ ਕਰਿਆ ਉਹ ਕਰਿਆ ਆਬੀਏ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਤਰ, ਉਹ ਵੀ ਮਿਸ ਕਰਿਆ। ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਬਸ ਇਹ ਮੈਂ ਅੱਜ ਐਕਸਪਲੇਨ ਨਹੀਂ ਕਰੂੰਗਾ ਟੋਟਲੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਉਲਝ ਜਾਓਗੇ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਗੋ ਥਰੂ ਹੋ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗੇ ਇਹਦੇ ਤੋਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਸਮਝ ਆਇਆ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਮੈਟਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। Okay, for
folks, I have chosen the verb falloir today because it's a funny verb. It means to be necessary or to need, okay? And what we are going to do, I'm going to show you the verb falloir conjugated in the present, passé composé, future imperfect, and conjugation ਤਾਂ conditional ਬਹੁਤ tense. easy ਹੈ ਇਹਦੀ So you're going to say, wow, that's a ਪਰ ਇਹਦੀ conjugation ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਵੇਂ ਯਾਦ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਹੈ as it is. lot. It's not a lot because falloir, mostly known in its form il faut, is an irregular verb belonging to the third group, and it is an impersonal verb. Yeah, impersonal verb ਹੈ I'm going to say, but impersonal what verb ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵੀ ਉਹ 'ਚ ਯੂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ impersonal ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ is an impersonal verb, Alexa? Well, it means that it can only be conjugated in one form, the third person singular form, which is il. Okay. So you cannot say je faut, no, elle faut, no, vous fallait. You've got to use il only faut il. ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਸੌਖਾ ਹੈ Il faut. Okay. Il faut. Faut. It is a bit like when you say it is raining. You can't say I rain, you rain, we rain. Can you? So you would say it. ਇਹਨੂੰ It ਭਾਜੀ rains. ਇਹ Okay, ਯਾਦ so you ਕਰਨ would ਦਾ use ਸੌਖਾ il, it. Okay? application Well, ਵੀ in ਔਖੀ French ਹੈ we use only il. Hence why it's called the impersonal form. Okay, it cannot be associated to someone or a person. So, quite simply, il faut means it is necessary or it is needed. You have to. Okay. Now, il faut can be followed by an infinitive verb. Okay, for example, you could say il faut manger avant midi. It is necessary to eat before midday. As you can see, manger is its infinitive form. It comes right after il faut. Now, il faut can come just before que as well, plus subjunctive. Now, subjunctive is a highly difficult tense to know in French, and I don't recommend that you do it now if you're not familiar with it at all. So, for example, il faut que nous mangions avant midi. We have to eat before midday, okay? So you can say il faut que. It is necessary that, and then you put the subjunctive tense after that, okay? But it can be also followed by a noun. For example, il faut du chocolat pour faire un gâteau au chocolat. So it is necessary to have chocolate, or we need chocolate to make a chocolate cake. Okay, so that's how we use falloir, which means to be necessary. When you conjugate it into a present tense, as in it is necessary, you will say il faut. We've just done that. So for example, you could say qu'est-ce qu'il vous faut? What do you need? Il faut que tu manges avant midi. You have to eat before midday. Il faut que tu manges avant midi. So this is a present tense. If you wanted to use it in a passé composé, as in what did you need, you would say il a fallu que tu manges avant. ਲਿਖ ਲਓ ਬੇਟੇ ਇਹਦਾ ਪਾਸਟ ਟੈਂਸ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਇੰਨਾ ਹੀ ਯਾਦ ਜਿਸੇ ਇੰਨਾ ਹੀ ਕਰ ਲਓ ਨਾ ਯਾਦ il faut ਦਾ ਪਾਸਟ ਹੈਗਾ il a fallu okay midi. It was necessary. It was necessary that you eat before midday. Okay, or it was necessary. That's the way you would translate it. Now the future tense of il faut is il faudra. It will be necessary. So il faudra que tu manges avant midi. It will be necessary that you eat before midday. The imperfect tense looks like that. Il fallait. Okay, so it was necessary. Again, a bit like il a fallu. Same meaning. Il fallait que tu manges avant midi. It was necessary that you eat before midday. Okay, and it's in its conditional tense. Il faudrait. It would be. Okay, necessary. ਇਹਨੂੰ ਬੇਟੇ ਆਪਾਂ ਡਿਟੇਲ ਚ ਕਰਾਂਗੇ ਬਸ ਫॉर ਦਾ ਟਾਈਮ ਬੀਇੰਗ ਬਸ ਤੁਸੀਂ ਤਿੰਨੇ ਯਾਦ ਕਰਨੇ ਨੇ il faut ਦੂਜਾ ਹੈਗਾ ਕਿੱਥੇ ਸੀਗਾ ਉਹ il faut ਹੋ ਗਿਆ ਦੂਸਰਾ ਹੈਗਾ il a fallu ਤੀਜਾ ਹੈਗਾ il faudra ਕਿੱਥੇ ਆ
ਆ ਸੀਗਾ ਫੂਦਰਾ, ਫੂਦਰਾ ਹੈਗਾ ਫੂਦਰਾ ਫਿਊਚਰ ਹੈ ਨਾ। ਇਲ ਫੋ ਲਿਖ ਲਓ ਬੇਟਾ, ਮੈਂ ਤੇ ਲਿਖ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂਜੀ ਬਈ ਇਲ il faut il ਫੋ, faudra ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਇਲ ਫੋ ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਤੇ ਇਹ ਡਰਾਉਂਦਾ ਬਹੁਤ ਹੈ ਟੈਂਸ, ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਤੰਗ ਬਹੁਤ ਕਰਦਾ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ। ਇਲ ਫੋ ਤੇ ਇਹਨੇ ਫ੍ਰੈਂਚ ਛੜਾਈ ਹੈ ਬਹੁਤ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ, ਹਿਲਫੂ ਹਿਲਫੂ ਆ ਗਿਆ ਹਿਲਾ ਫਾਲੂ, ਹਿਲ ਆ ਫਾਲੂ, ਹਿਲ ਆ ਫਾਲੂ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਹਿਲਾ ਫਾਲੂ ਮਾਲ, ਉਹ ਮੈਂ ਸ਼ੇਅਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਿਆ, ਆ ਲੋ ਆ ਤਿੰਨ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਆ ਤਿੰਨ ਨੇ ਬੇਟੇ। ਆਹੋ ਠੀਕ ਹੈ ਓਕੇ। व्हाट इज इल्फो? इल्फो की किहड़ा टेंस है? इट इज नेसेसरी इन तरण बेटा इल्फो की है present हाँ present ਹੈ ਬਈ present इल्फो इल्फो कल्ला भी यूज हो जाता है, इल्फो क दे नाल भी यूज होता है, इल्फो क ओके ओके। इट इज नेसेसरी दैट इला फालू की है past पास्ट, इल्फुद्रा Past. की है future बोल के दसो फ्यूचर से की है। ਉਹ ਹੋਊਗਾ ਫਿਰ ਭਾਜੀ ਵੀ it will be necessary to ਹਾਂ ਤੇ ਇਹਦੇ ਚ ਕੀ ਹੈ ਇਟ ਵਾਸ ਨੈਸੈਸਰੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਇਲਾ ਪਾਲੂ। ਓਕੇ ਅੱਜ ਦਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕੰਪਲੈਕਸ ਸੀਗਾ ਪਰ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਕਰਿਓ, ਰਟਾ ਮਾਰਿਓ ਤੇ ਆਪਾਂ ਕੱਲ ਨੂੰ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰਾਂਗੇ। ਅੱਜ ਲਈ merci beaucoup, au revoir। au revoir au revoir Adama monsieur। Voilà।